Ҫак кунсенче Етӗрне районӗнчи Ленинская искра пӗрлешӳре республикӑри агропромышленность комплексӗн ветеранӗсен ушкӑнӗ пулчӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫӗршывӗпе палӑрнӑ хуҫалӑхран халӗ те тӗслӗх илме юрать. Ӗмӗрӗпе ҫӗр ӗҫӗнче тӑрӑшнисен те аса илмелли нумай. Ҫӳреве ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов хутшӑнчӗ. Надежда Александрова тӗплӗнрех. Чӑн малтан Шупашкартан килнӗ хӑнасем Аркадий Айдак палӑкӗ умне чечексем хучӗҫ. Пухӑннисем 40 ҫул ытла пӗр улшӑнми Ленинская искра хуҫалӑха ертсе пынӑ ертӳҫӗне, чӑваш тата Раҫҫей культурин, ҫавӑн пекех ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне, Чӑваш Республикин тата Етӗрне районӗн хисеплӗ ҫыннине ырӑ сӑмахсемпе аса илчӗҫ. Пурнӑҫра вӑл темиҫе утӑм, темиҫе ҫул малта пынӑ он хӑйӗн шухӑшӗсемпе, хӑйӗн ӗҫӗсемпе, хӑйӗн кӑмӑлӗпе, хӑйӗн туса пыракан пӗтӗм ӗҫпе яланах малта пынӑ вӑл. Вот халь аса илӗпӗр-ха вот. Хресченсен союзӗ. Россия Федерацийӗнче ун пек союз пулман. Аркадий Павлович тӑрӑшнипе, вӑл ҫине тӑнипе пӗтӗм республикӑри хресченсене пӗрлештерекен союз туса хутӑмӑр. Людмила Айдак пухӑннисене тав турӗ. Мӑшӑрӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа сакӑр ҫул иртнӗ пулин те унӑн пархатарлӑ ӗҫне республикӑра манмаҫҫӗ. Айдакшӑн хуҫалӑха аталантарасси ялан тӗп вырӑнта пулнӑ. Колхозниксене воспитани парасси ӗҫӗ те, спорт ӗҫӗ те, ҫут ҫанталӑк халь эрозипе кӗрешесси те пурте пӗрле пулса пынӑ ӗҫсене. Мӗнле только вӑл ӗлкӗрсе пынӑ ҫавна ҫырма. Ун хут татӑкӗ пурччӗ ҫавӑн пек, компьютернӑй бумага пур. Хуҫлатса хунӑ та мӗн-мӗн тумалла ҫырса пынӑ. Каҫхине киле пырсан ларатчӗ те мӗн ӗҫсене пурнӑҫланӑ йӑлт чӗрсе хуратчӗ и ҫӗнӗ хут ҫине куҫаратчӗ мӗн тумаллине. Аркадий Павлович хӑй бухгалтер та пулнӑ, экономист та пулнӑ, никам та пулман. Нормы выработки, ӗҫ мӗн чухлӗ ӗҫлемелле, мӗн чухлӗ ӗҫ кунӗ, трудодень пулать унта. Ҫавсене пӗтӗмпех хӑй тунӑ вӑл. Тури Ачакри 18-мӗш, 19-мӗш ӗмӗрсенчи чӑваш хресченӗн музейне те хӑй вӑхӑтӗнче Аркадий Айдак тӑрӑшнипе тунӑ. Пуҫтарӑннисем вара кунта ӗлӗкхи мар, пуласлӑх пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин ҫитес пилӗк ҫула пӑхса хунӑ аталану программине сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтерӗшлӗ документра агропромышленноҫ комплексӗ тӗп вырӑн йышӑнать тесен те тӗрӗс. Сергей Артамонов министр ял хуҫалӑх тытӑмӗн малашлӑхӗ пысӑккине, Етӗрнесем те ҫитӗнӳ тума пултарнине палӑртрӗ. Сӑмахран, районта хӑмла туса илессипе тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Симӗс ылтӑн лаптӑкне кунта ӳстерсе пырасшӑн. Ку территоринче хальччен 24 гектар ҫинче хӑмла туса илнӗ пулсан, кӑҫал Ленинская искра хуҫалӑх ҫитес вӑхӑтра 34 гектар патне ҫитерес енӗпе ӗҫлӗ тесе калӑпӑр ӗнтӗ. Тахҫан ӗнтӗ вун-вун пилӗк ҫул каялла как раз 34 гектар пулнӑ вӗсем, вӗсен хӑмла пахчисем. Унсӑр пуҫне каласа хӑварас пулать, пӗрремӗш хут ҫак нумай ҫул хушшинче ҫак территоринче Мускавран килнӗ инвесторсем хӑйсен хӑмла пахчисене лартма пуҫланӑ ӗнтӗ паянхи кун. И пока 4 гектар строить тунӑ пулсан ҫитес вӑхӑтра 40 гектар, ҫитес икӗ ҫул хушшинче 40 гектар ҫинче хӑмла пахчисене ӳстерес кӑмӑл пур вӗсемпе пирӗн. Агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсем ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси, тӑпра пулӑхлӑхне ӳстересси пирки пӑшӑрханса калаҫрӗҫ. Вырӑнти пуҫлӑхсене вара пӗтӗмӗшле ялсене аталантарасси кӑсӑклантарчӗ. Сергей Артамонов министр ку тӗлӗшпе пурнӑҫланакан патшалӑх программисемпе паллаштарчӗ. Вӑл шутра ҫамрӑксен пурӑнмалли майсене лайӑхлатма пулать. Анчах та тивӗҫлӗ ӗҫ укҫисӗр специалистсене илӗртеймӗн. Ҫамрӑксемсӗр вара ял пуласлӑхӗ ҫук. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова.